Mister Penyu to. Nyoman. Engkén? Adi mara ngenah, Mang? Mara pesu kan mara ngenah. Kéto cang maksud cang. Engkén maksud cié? Man dadi apa ini? Biasa, jeneng dadi rakyat, wah taén ngangkat dadi bos. Kok tahu awak dadi rakyat, tugas rakyat bagaimana? Tugas rakyat bagaimana? Nyoman pang nawang né madan Tata Susilo. Woi. Adi ruwet adi ngisi Tata Susilo, adi. Apa Tata Susilo, é? Tata Susilo. Tata. Cara. Su. Luih. Sila. Tingkah. Tata Susila. Kénkén tata cara tingkah awaké dadi parekané luih, kéto Nyoman. Adi ruwet adi artiné. Pelih to, masa kéto artin Tata Susila, pelih to. Engkén? Tata Susila. Tata. Cara. Adi patuh. To ngén betuh. Su. Sumping. Ah. Sila. Sela. Tata Susila. Carané ngaé sumping sela. Adi mamahan laguné. Kéto sing, Man? Engkén, Tutut? Nyoman pang nawang né madan Dasa Sila. Oh, ngliu, ngliuan. Sebut Tata Susila, Dasa Sila, apa Dasa Sila, é? Dasa ngaran dasar, sila ngaran tingkah, kénkén dasar, kénkén tingkah awaké mamarekan. Engkén, Nyo? Asing printah anak agung pada tuutan suaning raga bakti. Apa tuutan? Nyoman bareng jani. Bareng ujang. Masiat. Nyén lawan? Sangrama. Apa kasusé? Mesti nakon kasus né. Wong ujang orahin ci masiat sing nawang kasus. Kéné, Man. Engkén, Tut? Karena Sang Rahwana mamusuh ngajak Sang Rama. Kasusé? Kasus. Kasus mamusuhé? Wira rabin Sang Rama plaibanga kén Sang Rahwana. Apa kasusé? Bangka timpal uyak kasus né. Ujang kurang timpalé plaiban. Wira Sang Rahwana jatuh cinta dengan Diah Sita. Yén suba jatuh cinta? Plaibang. Oh, yan demen kén kurenan timpal dadi plaibang. Dadi. Wah, demen kén kurenan ci, kurenan ci dadi plaibang. Jang mai, Abah. Iya, Abah. Jani kéné, Man. Engkén, Tut? Jani Man terpilih. Terpilih ngujang waé? Harus terdepan. Ngujang? Mimpin. Wah, sing taén dadi pemimpin, bisa mimpin. Gampang. Gampang engkén? Dija ja bojog mapunduh pang liu. Kema maan macelep. Apa alih? Ngaba bom. Apa? Ngaba bom. Cang isi remote-né. Wah, bom isi remote-né. Oh. Bom macelep kema? Ledakan. Ledakan. Dar, dar. Mati bojogé. Ngujang bojog mati? Kena bom. Men wah engkén? Maksud Man engkén to? Wah, ngaba bom. Man ngaba bom. Cang isi remote-né. Cang isi remote-né. Dija ja bojog mapunduh, kema wah macelep. Kema macelep. Dah itu ledakan. Ledakan. Dar, dar. Bojog mati. Bojog mati. Wah, engkén? Mati bareng. Wah, ujang orahin ci mati, wah kan sing ngelah pelih apa kén ci? Adi Man belog, Man? Ujang wah ponis ci belog? Kalau Nyoman mati di bom itu. Yén wah mati di bomé, dar, dar. Roh Man langsung naik surga. Langsung maan sorwagan. Sorga. Oh, sorga. Dosa-dosa masa lalu man diapusi. Di sorga. Di sorga. Nyoman disambut oleh tujuh. Dar, dar. Roh langsung naik sorga. Langsung. Dosa-dosa terapusi. Terapusi. Di sorga disambut tujuh dedari cantik-cantik. Wow. Nyén ngorin ci? Kitab suci ya. Seken tu. Seken. Seken apa bom remote nah. Ujang, cang. Langsung dar, kan langsung roh ci ni sorga. Dosa-dosa masa lalu ci langsung diapusi. Kemudian ci disambut dedari cantik-cantik di sorga. Enci dén ba nyuang dedari, wah, ada coba doman apa tu? Aduh, né, ben pait meklit sik, Bu. Sing otak ini. Ujang naswa daging cuci, ci naswa bas. Masa kedahnya? Besik sing membulu, bo. Gagah kan ci nagih nyuci timpal. Sing dadi, Man. Dadi sih dadi, tapi cai nah kedasin awak malu. Amun dekil atig, kéngkén ci ngedasin timpal. Cara sampat, gunan sampat mula ngaé lanti kedas. Tapi sampaté misi tain belék, kan sing mungkin lantiné kedas. Sampat misi tain belék. Cai bersihin waé, kan karuan bersih, kéngkén ci bersihin waé. Oh, gitu. Wow. Mesiat dé ngitung né. Uug guminé ulian apa? Ulian apa? Uug gumi Lengkané hanya tiga musuh. Seorang orang hidup tiga musuh. Apa tuh? 3T. T itu apa? Wara, arta, tahta. Tuh musuh. Pelih ban tergiur kénto jurang kehancuran temu. Iraga idupné ngudiang? Ujang idup. Sai ci gené kéné né elok nak awaké. Kéngkén né, né. Bangun tidurku terus mandi. Tidak lupa menggosok gigi. Mandi tolong ibu membersihkan tempat tidurku. Aduh. Ujang gending sedo artiné. Bangun tidur. Ya nak dur. Nak puan. Tetaken kéto artiné nah. Men nak bangun tidur kan pules. Inak pules. Orang lupa. Orang tidur orang lupa. Di dunia ini pekerjaan yang paling berat adalah pekerjaan tidur. Wah, ujang berat. Makecos sing man, po. Bas kebatan kaé to. Ujang sing idang bepules. Orang tidur, orang lupa. Begitu dia bangun, dia terjaga. Dia terjaga, dia ingat. Setelah kita ingat, bangun tidur harus mandi. Setelah kita ingat terjaga dengan diri harus mandi, bersihin awaké. Bersihin awaké. Tidak lupa menggosok gigi. Luar daran sikat-sikatin, bersih-bersihin. Habis mandi, ku tolong ibu. Nyén ibu kita? Nyén? Siapa yang menciptakan kita? Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Di awak iragané ada Tuhan. Percikan kecil Sang Hyang Widi, madan atma, roh yang dalam tubuh kita, patut kita tolong. Kéngkén cara nolong roh dalam tubuh? Membersihkan tempat tidurku. Cén tempat tidur Sang Hyang Atma? Cén? Tubuh cainé né tempat tidur Sang Hyang Atma, bersihin selalu. Asal ci inget dadi manusa, kéto patutné ci. Oké. Tuh. Makané wang orin cai ci pang inget. Nah jani nak guminé ba gendinganga kén Ni Ék. Méong-méong alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin mokoh-mokoh, kereng pesan ngrusuhin juk méng, juk kul, juk méng, juk kul. Gumi jani ba di Lengka kéto, Bang. Adi kéto. Méong-méong, méong itu kan aparat. Né kal ngejuk bikul, bikul itu koruptor. Tikus itu koruptor. Jani méong kal ngejuk bikul. Kal lacur bikul gedé-gedé mokoh-mokoh. Jejeh méongé. Gendingné ba jani juk méng juk kul. Bikulé juk apa kal méongé? Ané ngurusin kal majuk apa koruptor sing ngerti né? Kena gedé-gedé onyo. Rakyat kéngkén mabalih yén ba di TV nganggep. Kéngkén ya kal janiné kéto kan terus. Sidang ngamah pipis, ngaé keputusan ngelahan pis, ngurusin koruptor ngamah pis, bangka pis gumi di Lengka jeg uyak ngurus ento kan. Bin korupsi sing nyak jutaan, triliun. Mih, makané kembali ke diri sendiri. Cara jani nak onya ngaku beneh, onya bani atas nama Tuhan. Onya bani masumpah di hadapan Tuhan. Tuhan Maha Tahu. Apin Tuhan tahu sing kal ngorta ajak cai. Apin masumpah ngajak Betara, masih Betara kasih ngorta kén cai. Oh, kéto, kéto. Jelema lengeh né. Né gén pait sik, Puk. Ini yang kéné. Do bareng mesiat. Di mana ada perang, hasilnya kehancuran. Makanya do mesiat, damé-damé rukun-rukun, cai pelih, minta maaf, orang lain pelih, diberi maaf. Sebab tan ana wong swasa mulus, tiada gading yang tak retak, tidak ada manusia yang sempurna di jagat ini. Manusia mua tidak sempurna. Begitu. Oh, iraga hidup dalam ketidaksempurnaan, dalam kekurangan iraga hidup. Begitu. Oh, jadi kan dari penonton yang benar.